Mālō. ʻE fia fakamālō pē anai kia koe Tehina, te ʻaluʻaga hau tuku mai anai he fakalavelave ki te potu ʻaenī ʻo mātou ʻaenī ʻe maʻuli ʻi Nuvili nei. Koia ʻe fakafetaʻi mo fakamālō ki tou faʻahi, te ʻaluʻaga hau fia fakalavelave ʻuhiga mo tamatou maʻuli heni ʻi te faʻahi ʻaenī ko te kupu ʻa ko te squat. Pea kia koga ʻaē kua ke fia fakalavelave mai ki tomatou maʻuli, koia ʻe fia fakahā atu pē kia koe ki tomatou maʻuli ʻaenī heni, ʻe neʻe matou ōmai ʻo fia maʻuli ʻi te fenua ʻaenī ko te kumi maʻuli pē, ko te fia kumi gāue, fia faʻufaʻu tomatou maʻuli ʻi heni ʻi Numea nei, ʻuhiga mo te ʻu fānau, feia pē ki te hoa ʻo mātou. Fia kumi pē ʻo te maʻuli ʻo te fetokoniʻaki, ʻo te feʻofaʻofani. ʻE mahino anai ki tau fakalavelave ki te faʻahi ʻaia, ko tana ʻaluʻaga ʻaē ko te moʻoni, ko te fenua ʻaenī ʻa mātou ko ʻUvea. ʻE moʻoni ʻe ko te fenua maʻuli, ko te fenua fīmālie. Kae ki te ʻaluʻaga ʻo te fia kumi maʻuli, koia neʻe matou mavae mai ai, ōmai pē ki te fenua ʻaenī ko Kaletonia. Comment on dit ça ? Excusez-moi, en français, je suis pas bien, mais ce que nous on vit ici, à Nouville, on est squat. Ben, on est venu là, cʻest comme on est venu de Wallis, cʻest parce que pour Wallis, là-bas, il y a pas de problème. On a tout là-bas. On n'a pas de problème, mais quand on a voulu changer un peu la vie, côté moi et ma femme et mes gosses, cʻest pour chercher du travail. Pour surtout chercher du travail. Parce que côté Wallis, dʻun côté cʻest bon, mais cʻest dur pour le travail. Il y a pas de travail là-bas. Cʻest pour ça je suis venu ici avec ma famille. Cʻest par rapport à chercher du travail. Cʻest surtout pour les gosses, cʻest pour lʻavenir des gosses. Voilà. ʻE toe fia fakamālō atu pē ki tou faʻahi Tehina, te ʻaluʻaga hau toe fakalavelave mai ʻuhiga mo tomatou maʻuli heni. Ki te faʻahi ʻo te maʻuli ʻo te faʻifaʻitaliha, ʻaē te kumi ʻo te maʻuli takitokotahi. ʻE mahino kia tātou kāiga ʻUvea mo Futuna, ki te potu ʻaenī kua fakalavelave mai anai he tehina. Ko tou siloʻaga pē mo haku palalau. Ka tō hala te ʻaluʻaga ʻo te fakalavelave ki te tehina ʻaenī ʻuhiga mo te potu ʻaenī kua haʻu ʻo fakalavelave ʻuhiga mo tamatou maʻuli ʻaenī ʻi Numea nei. Pea ko te koga ʻaē kua ke fakalavelave mai tehina ʻuhiga mo tamatou maʻuli heni, ʻe kua tahi faʻifaʻitaliha pē. Kua tahi faʻifaʻitaliha pē te ʻaluʻaga te kumi tona maʻuli. Ko te nofo ʻaenī ʻa mātou heni ʻuhiga pē mo te hila. ʻE mātou kumi pē hamatou, ko te masini. Ko te masini hila. Fai ki ai tamatou maʻuli, ʻo hila ai tamatou ʻapi. ʻAenī ʻe kotou sio mai ia pē, ʻaenī ʻi ʻoku tuʻa. ʻAenī ʻi ʻoku tuʻa ʻaenī, ko te kiʻi kapani ʻaia ʻaku mo taku fānau, mo toku finematuʻa. Pea ʻuhiga pē mo te koga ʻo te faʻifaʻitahi ʻa mātou ʻi henī, ʻe mole he polokalame ʻa mātou mo te kau ʻuli. ʻE foʻi tokalelei ʻosi pē mātou. Kae lelei pē te ʻaluʻaga takita ʻofa kia nātou, ʻe sioʻi mai pē te kau ʻuli te ʻaluʻaga tamatou nonofo ʻa mātou ʻUvea henī. He ko te kau ʻuli ia, ʻe foʻi lelei ʻosi pē nātou. ʻE foʻi lelei ʻosi pē nātou moka kita fai takita aga ʻaē ke lelei kia nātou ʻaenī ʻi te fenua ʻaenī. Mālō, ʻe toe fia fakamālō atu pē kia koe tehina, te ʻaluʻaga tau fakalavelave mai ʻuhiga mo tamatou nonofo ʻi henī. ʻE mahino anai te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻa mātou kau ʻuli. ʻAenī ʻe mātou maʻuli henī. Mole maʻu te faʻahiga lanu mai ki te kau tahisi, mai ki te kau ʻuli ʻo te fenua ʻaenī, mai ki Male, ki Lifu, mo te kau tahisi, pea mo te kau Vanuatu, ʻe mātou toka ia mātou ʻi henī, fai pē tamatou maʻuli fetokoniʻaki. Mole la ui ʻe tō hala te ʻaluʻaga ʻo tamatou fakakaukau, ʻe mātou feʻofaʻofani, ʻe mole maʻu la te faʻahiga lanu la ʻaenī kua fakahā atu kia koutou. ʻAenī ʻi te ʻaho nei, koia ʻaenī ʻe toe fakamālō kia koe tehina, te ʻaluʻaga tau tuku mai nei hau fakalavelave kia mātou ʻaenī henī. Kae ki te ui kei ʻi ai he koga ʻe tō hala ki te ʻaluʻaga tamatou fakakaukau mātou ʻi henī, kailoa ʻe fuli tokalau lesi pē mātou henī. Ka hoki tō kakou pē he koga, ko te ʻaluʻaga pē te mole, ko takita fehiʻa ai ki te hahaʻi ʻo te fenua ʻaenī, kae mole ko ia ia. ʻE ko ia ʻe toe fakamālō kia koe Tehina, te ʻaluʻaga tau toe tuku mai nei te koga ʻaia, kae ki taku maʻuli ʻaenī, ia au ʻaenī, ʻa mātou ʻUvea mo Futuna ʻaenī, ʻi te fenua ʻaenī ʻo te nofo ʻaenī ʻo te squat. ʻE foʻi tokalau lesi pē mātou. Te ʻatulalanu fuli ʻaenī kua fakatu. Mai ki te kau ʻuli, mai ki te kau Vanuatu, mai ki te kau Male, pea pē ki te kau Lifu, mo te kau Tahisi, nātou fuli ʻaia, ʻaenī mātou maʻuli henī. ʻE fia fakamālō atu pē kia koe Tehina, te ʻaluʻaga tau haʻu ʻanai ʻo fai nei he fakalavelave kia mātou ʻaenī ʻe nofo Kapani. ʻE mahino ki te hahaʻi fuli ʻe nofo Kapani ki te faʻahi ʻaenī kua ke haʻu ʻo fakalavelave mai. ʻE ko te nofo Kapani ʻe tupu lā tamatou mai nofo Kapani ko te nofo lue, ko te nofo lue ʻo tana ʻaluʻaga ʻe totogi kovi. Totogi kovi te nofo lue. Koia kua faigataʻa te ʻaluʻaga ʻo te faʻahi ʻaia ko takita ʻalu ʻo nofo ʻi te ʻu faʻahi feiā, ko te nofo lue ko tana ʻaluʻaga ʻaē ʻe totogi kovi. Lua, ko te gāue. Ko kita ʻalu ʻo kumi gāue, ʻe ʻi ai pē ke tatali. Ko kita ʻalu ʻo ʻave takita ʻu dossier ki te ʻatu société fuli, ʻe ʻi ai pē ke tatali. Koia ʻaē mo tupu ai tamatou mai ʻo nofo Kapani, ʻo fai tamatou maʻuli pe feafeaʻi. Kae ko ʻenī au sio lagi ʻe matou maʻuli lelei, fetokoni lelei ʻaki tamatou nofo ki henī, ʻe ko te ʻatu lanu kehekehe ʻe nofo ʻi te potu ʻaenī ʻo Nouville nei. Je raconte un peu, nous, ici, on vit au squat. Cʻest par rapport au travail, tu vois. Cʻest par rapport au travail parce que cʻest un peu dur pour nous. Parce que comme les loyers, cʻest cher. Ouais. Cʻest cher. On cherche du travail. Ouais. On cherche du travail. Cʻest toujours la même question. Il faut attendre. Il faut attendre. Et on a déposé comme des CV, comme maçonnerie, entretien, jardinier, des trucs comme ça. Et il nous dit toujours dʻattendre. Tu vois. Et puis, voilà. Hele! Ko te faʻahi ʻaē ke toe fakalavelave mai Tehina, ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu hahaʻi kakai ʻe nofo ʻi Nouville nei. Mole maʻu nei te faʻahiga lanu ʻe nofo henī. Mai Pulai, ki Tio, Nepui, Lafoa, te ʻatu kolo fuli ʻi Numea nei, ʻe nofo ʻe squat ʻi henī. ʻE mavae nātou mai ʻo nātou mai ʻuta, ko te lagi maʻuli pē ʻa nātou takitokotahi, mole lagi lelei. Koia ʻe tupu ai tanatou ʻōmai ki Nouville nei, pea mole lā ko Nouville pē. Te ʻatu squat fuli ʻi Numea nei, ʻe tatau fuli ʻaki pē te faigataʻa. Hele! ʻE toe fakamālō atu pē Tehina, te ʻaluʻaga tau toe fakalavelave mai, ʻo ʻuhiga pea mo te kumi maʻuli ki te faʻahi ʻaia. ʻE matou mole he gāue, ʻe matou tō manioka, matou lou hū ʻo fai hamatou gāueʻaga, tō manioka. Tō te manioka, tō te ʻufi, tō te talo, tō te fusi, ʻo fai ʻaki pē tomatou maʻuli, ʻe mole he gāue. Faigataʻa te kumi gāue, ʻe ʻi ai pē ke tatali. Feiā pē pea mo te tai, matou lou ki te tai ʻo gelu, ke maʻu hamatou ika, ke fafaga ai te fānau. Cʻest par rapport au travail, hein, cʻest dur. Cʻest pour ça quʻon essaie de se débrouiller pour planter des maniocs, planter des ignames, planter des bananes, tu vois, pour manger. Pour manger, ouais. Pour manger. Puis en même temps, il y a la mer. On va se débrouiller pour aller à la pêche, pour attraper des poissons, pour nourrir la famille. Parce que des fois, il y a du boulot. Des fois, il y a du boulot pendant un mois, une semaine, ou 3 mois. Et puis, cʻest fini, quoi. Voilà. On essaie de chercher possible, en même temps, on y aille à la pêche, et puis on vend entre nous ici, voisins, tu vois. Il y a des gens qui, ici, qui squattent, ben, ils travaillent. Il y a des gens qui travaillent pas, cʻest un peu dur. Il y a des gens qui est au chômage. Ouais. Tu vois. Ça, on se débrouille entre nous, on squatte. Voilà. Voilà. Ki te koga ʻaia, kau toe hoko atu pe te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻaia kua toe fakalea mai e tehina, ko te ʻuhiga ʻo tamatou nofo heni. Ka kita ʻalu la kita ki loto Numea, ʻo sio pe ki te agaaga ʻo te hahaʻi nofo ʻi loto Numea. ʻE nofo natou ʻi loto Numea, ʻe faigafua tonatou maʻuli. Kaʻe kia matou ʻaeni nofo ʻi squat, ʻi Nuvili nei, mole tatau. ʻE ko Numea, ʻe feʻaluʻaki pe te hahaʻi ia, kaʻe ki hahaʻi ʻe feʻaluʻaki noa, mole feala ke natou fetokoniʻaki ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli. Haga la ko he tahi fia kai, fakaleo ki he foʻi pane. Haga la he tahi fia inu, kita fakaleo he meʻa ke inu. Kaʻe ko heni, Nuvili nei, ʻe feala ke matou fetokoniʻaki te koga ʻaia. Koia ʻe matou sio, ʻe lelei tomatou maʻuli ʻaeni matou nofo ʻi Nuvili nei, ʻe feala ke matou fetokoniʻaki ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli. Ki te kau ʻUli, ki te kau ʻUvea, ki te kau Futuna, pea mo te kau Tahisi. Mālō. Par rapport à, par exemple, la ville, Nouméa. Tu vois, la ville Nouméa. Mais si tʻas pas ça, tu peux pas manger. Tu vois ? Si tʻas pas ça, tu peux pas manger en ville. Les gens, ils passent sur le côté comme ça. Tu vois ? Mais les gens qui ont le moyen, ils voient quelquʻun qui est là par terre, hein, qui a faim, ben, cʻest pas pareil. Mais par rapport à ce que nous, on est ici au squat, par rapport à ce que nous, on est ici au squat, on peut se donner la main entre nous. Cʻest pour ça. Ko te faʻahi ʻaia tehina ʻe ke toe fakalavelave mai, ʻuhiga pea mo natou ʻaeni nofo pilo. ʻI te gouvernement. ʻI te ʻatu pilo lalahi, la province, natou fuli ʻaia. Au fia kole atu ʻi heni kia matou ʻaeni ʻe toka ʻi heni ʻi Nuvili nei. Kia koutou fuli ʻaena ʻe fia kole atu, pea mo tagi atu kia koutou. Ka koutou sio mai ki te palalau ʻaeni ka ʻi ai he tau mo te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli kia koutou, mo he palalau. ʻE au fakalele atu kia koutou. Koutou ʻofa mai ki te kole ʻaeni, pea mo te palalau ʻaeni, matou ʻaeni nofo ʻi squat. Koutou ʻofa mai ki tamatou nofo fenei. Ke maʻu hamatou gaue. Ke hoko atu pe tamatou tokoni ki tamatou fanau. Ke maʻu hamatou ʻu ʻapi. Ke feala ke hoko ai tamatou maʻuli feʻofaʻofani. Koia ʻe tehina ʻe toe fia fakamalo atu pe kia koe, te ʻaluʻaga tau fakalavelave mai te faʻahi ʻaia. Koia au fia kole atu kia koutou fuli, la province, gouvernement, la mairie, la CAFAT, partout dans te ʻatu fenua fuli, te ʻatu pilo fuli ʻo Numea nei. Koia ʻe fia kole atu kia koutou na. ʻOfa mai ki te palalau ʻaeni ʻe fai atu. ʻE toe fia fakamalo pe kia koe tehina te ʻaluʻaga tau toe fakalavelave mai ki te faʻahi ʻaia. Kaʻe haga pe ko te potu ko kiʻi palalau pe ia tahi lua. Au fia kole atu ki te hahaʻi ʻe nofo ʻi Numea nei, ki te hahaʻi lalahi ʻe nofo ʻi maʻoluga atu, pea pea mo te ʻatu fenua fuli, mai ki Falani, pe ko potu ʻihi fenua atu. ʻE mahino anai, mole la age anai, kehe anai tokotou maʻuli ʻi te koga ʻe kotou nofo ai mo te maʻuli ʻaeni matou ʻaeni nofo heni. ʻE tatau fuli. Koia au toe kole atu, ke tokaga ki tou faʻahi ʻaia, ke ʻofa ki te hahaʻi ʻae fakaʻofaʻofa. Ko te ʻuluaki poini pe, te ʻatu fenua fuli. Ke ʻofa ki te hahaʻi ʻae fakaʻofaʻofa. Te mole he gaue, ko te tafito pe ʻaia. Ke hoko ai tanatou maʻuli, ke hoko ai pe mo tanatou taupau ki tanatou fanau. Malo. Moi, présent aujourdʻhui, je demande à tout le monde, Calédonie, la France, dans tous les pays, ce que moi, je demande et ce que moi, le truc que ça se passe ici à la Calédonie, ça se peut passer dans tout le monde entier. Et je vous demande dʻaider, aider les gens qui ont des problèmes, qui ont des problèmes côté squat et côté travail. Merci. ʻE toe fia fakamālō atu pē foki kiā koe Tehina ki tau toe fakalavelave mai te faʻahi ʻaenī ko te ʻuhiga pea mo toku faʻahi. Pea mole la ui ko au pē. ʻE tupu la taku mavae mai ʻUvea, ko te mole he gāue. ʻE moʻoni pē, maʻuli fīmālie ia ʻUvea. Maʻuli fīmālie ki ʻamea fuli, ki te meʻakai. Koe pē la ki te koga ʻaenī naʻa palalau nei, taki talu gelu, maʻuli fīmālie, kae mole tatau. Ko te tāfito, ko te mole he gāue. Ko ʻeni tupu ai taku mavae mai ʻUvea, mo taku fāmili, ʻōmai ki henī, ko te lau ʻaē maʻu pē te gāue henī. Koia ʻe tupu ai taku mavae mai ʻUvea. Kae ki te maʻuli ʻa ʻUvea, ʻe faigafua pē pea mole la ui ʻe faigataʻa ki te maʻuli. ʻE foʻi lelei ʻosi pē. Kae ko te tupu la taku mavae mai ʻUvea, ko te fia ʻōmai pē ki henī ʻo toe kumi pē maʻuli, ʻo faʻufaʻu pē te maʻuli, pe feafeaʻi. Wallis. Jʻai quitté Wallis, jʻai pas quitté Wallis parce que jʻai pas aimé Wallis. Non. Jʻai quitté Wallis parce que cʻest par rapport que je cherchais du travail, parce que on dit toujours il y a du travail ici. Tu vois, par rapport à du travail. Voilà, cʻest pour ça que jʻai quitté Wallis. Mais sinon, Wallis, même si tu travailles pas, mais y a pas de problème. Tʻas toujours à manger. Tʻas toujours à manger. Mais cʻest par rapport à le travail. Cʻest pour ça que jʻai quitté Wallis, voilà. Cʻest pour ça que jʻai quitté Wallis, cʻest pour venir ici, cʻest pour essayer de changer un peu la vie, moi, avec ma femme, ma famille. Voilà. Ben maintenant, là, je suis ici, mes gosses, ils travaillent. Tu vois, cʻest pour ça que jʻai quitté Wallis. Mais sinon, pour Wallis, il y a pas de problème. Hele!